Kate Matlala, hey bethunana, molweni zitshomi zami. Namhlanje ke icourt bezibhizi, yey zaze zabhizi icourt zase South Africa. Yo Nhlanhla Mkhwanazi, kanti sasenze ntoni kuwe? Zizoba bhizi kangaka icourt zethu. Bekukhona uJulius Mkhwanazi no Witness K. Niyakhumbula kaloku kukhona Kate Matlala ngapha. Hey kuningi, icourt zethu zibhizi ngalendlela bethunana. So into yenzekayo ke uKate Matlala namhlanje ebefike nabantu abayi4. Yes. Accused number 1 hitman, allegedly. Accused number 2, another hitman. Then accused number 3, it was Kate Matlala. Number 4, it was the wife. And then Tsakane Matlala. Then number 5, it's Thabise Nzama, ongudota kaloku ka Floyd Mabusela, ongu-accused number 2. So into yenzekayo ke, hey, it was so interesting because i-victims kaloku uKate Matlala kahle ityala la namhlanje, it was a pre-trial, kuzongena ke i-trial ke soon. So into yenzekayo ke uKate Matlala ubanjelwe for i-attempted murders ezingaphi zi-3. Yes, zi-3. So njengoba ke ebanjelwe as attempted murders njena, kukhona nenkabi esizibiza ngoba zi-contract killers or hitmen. So into yenzekileyo ke kuye kwabakhona ke naba bantu ababezama ukubulawa ngabo, njengo Joe Ferrari Sibanyoni. Oqala owesibini ke ibe ngu Tebogo Chobejane, obe yi-girlfriend yakhe ke njengoba etshatile kuthiwa ube yi-side chick yakhe. So naye attempted murder achajelwe yona. And then number 3 ibe ngu DJ Vetis. DJ Vetis naye. So okumnandi ke bebekhona bonke ecourt bezozibonela aba bantu abazame ukubabulala bobathathu. Ndizoqala ke ngo attempted murder number 1. Attempted murder number 1 ibe ngu Joe Sibanyoni. Joe Sibanyoni into yenzakalayo kuthiwa ke hayi uKate Matlala wathi hey ndifuna ahambe lo muntu apha emhlabeni uJoe Ferrari Sibanyoni. And then wabesefuna ke i-contract killers ezizombulala uJoe Sibanyoni. uJoe Sibanyoni kaloku kuthiwa wayeyi-friend kaMswazi. Niyambona uMswazi kaloku lo wasefama. Kuthiwa wayeyi-friend kaMswazi Msibi. Into yenzekayo ke I think babesebebanga izikhundla ke ngoko because kuthiwa uJoe Sibanyoni was or is a competitor kaJoe Sibanyoni. So uJoe Sibanyoni uyi-competitor kaMatlala because he is doing exactly what uKate Matlala is doing. And also he is in the same business like the security, the minings. Hey yonke lewethu lanto eyenzekayo phaya. So even nalapha kwi-positions kaloku, because when you are in this group uyaqonda kuba khona i-position kuthiwe lona ke ukwi-top leader nantoni. So ingathi ke umbone njenge-threat kwalapha egroupini uJoe Sibanyoni. Wabona into yokuba if angambulala angakwazi ukuthatha indawo yakhe. Uyaqonda ke. So kuthiwa ke uKate Matlala vele ubegada uSwazi Msibi. I-company yakhe ibigada uSwazi Msibi lo wasefam. Ifam kaloku leya pha kulo Fani Nkosi. So kuthiwa ke hayi ke uthe ke esogqiba ke ukutsho uMatlala into yoba ndimfuna ehambile, wafumana ezi contract killers
zamcuthela bathe bephuma kwenye ipati caba wafumana i-information into yoba bazobe bedibene phi neetshomi zakhe. Waphuma ke uJoe Sibanyoni bahamba bayotya out nefamily yakhe, kwamnandi kwaselebreyithwa. Unkosikazi wakhe wahamba qala walandela, so they were monitoring zonke ii-movements zakhe uJoe Sibanyoni. Uya understand ngoba kuthiwa unkosikazi wahamba qala walandela yena ke. So kuthiwa ke kuthe xa efika ke kwilantuka yakhe kwi-complex, hayi ke i-contract killers zamthatha zamdubula. Ekumdubuleni, not knowing into yokuba ke kwalapha kwi-complex kukhona i-securities that are armed, zaphindisa nazo zaphazamisa ke, zabaphazamisa kanjalo ke aba abazombulala, zaphindisa nazo ke ilantuka i-securities ezi. Okuye kwenzeka ke into yokuba kuwe isipili sale BMW emhlophe ababehamba ngayo, like the mirror fell on the road and babaleka. So kwabe sekuvela into yoba ke hayi mani, le moto le BMW idubulekile apha emzimbeni wale lantuka wale BMW. Hayi ke babaleka bacinga into yokuba ke balantukile bambulele. Wasinda ke uJoe Sibanyoni. Ekusindeni kwakhe kwathiwa xa kwenziwa i-investigations kwafumaniseka into yokuba as contract killers were monitoring him. They were scouting imoto nasemall. Kuthiwa ke bebe up and down bengaziwa xa sekujongwa i-CCTV footage, bengaziwa into yoba aba bantu bafuna ntoni. Kudala bepakile, abaziwa into yoba balinde ntoni, abayi bayothenga ezivenkileni. Kuthiwa wahamba ke omnye wabo wayothenga i-airtime eWoolworths. So kuvela ezo records ke zoba ungenile eWoolworths wathenga i-airtime, babuya bahlala phansi emotweni bamlinda waphuma. Okay, sizina lapha emotweni ke into babanjwe njani imoto le eyadutyulwayo. Kuthiwa ke kubanjwe ne-messages zoba kwathiwa imoto mayilantuke mayitshiswe, and then imoto ayatshiswa. Bagredi bafuna ukuhamba bayidlulise, bayilungisa njena eza ndawo ezidubulekileyo. Bagqiba kwabo bayipeyinta imoto ya green, bahamba bayoyithengisa kwenye i-dealership. Kuzofika umntu ke naye ke engazinto wayoyithenga imoto kwi-dealership. So into izovela apha ke ngoku sekubulawa khona uArmand Swarts, nyamkhumbula lo waseVereeniging. Sekuvela izibham ke ngoku into yoba no man, this firearm was used kuSibanyoni. This firearm was used ko-DJ Vetis, ko-DJ somebody, ko-banibani. Uya understand ke ngoku. So kulapha ekuvele khona ke kwalandelelwa ke into yoba le BMW yagqibela itheni, kwafunyaniswa into yoba this registration number man yatshintshwa, the correct registration number yile. Kwabe sekuyiwa emntwini oyithengileyo ke ngoku le BMW, kwafumaniseka into yoba hayi ke kwasekulandelelwa uyavela into yoba ibiyekabani. Kwafunyaniswa into yoba le BMW is registered on umntana kaFloyd, uFloyd Mabusela ke lo oyi-contract killer. Intombazana yakhe ke le eniyibonayo ingu-accused number 5 ohleli next to wife kaMatlala onguTsakani Matlala. So ungena kanjalo ke umntana lo uNthabise Ngzama lo into yoba imoto yeyakhe. The monies were transferred to her accounts. Uya understand, ziyamlinka zonke ezi zinto. Unkosikazi yena kaMatlala ke into emhlanganisayo into yokuba kuthe kusosweleka umakhulu, kwathiwa hayi masisebenzise i-funeral parlor, ngicela unibhekdatele i-receipts zoba ingathi besidonata le mali le contract killing, ibe ingabi ngathi besinipha yona, ibe ngathi yimali ye-funeral parlor. Uyayiva into abantu be-funeral parlor kuthiwe ke they are ready into yokuba ke bazonika eyabo i-testimony into yoba kwaye kwenzeka ntoni.
eyokuqala ke kaJoe Sibanyoni. Iphela apho ke they are ready to defend the case, and then ke ngoku ibe nguTebogo Thobejane, yes. Tebogo Thobejane lona ke yena ke ube yi-girlfriend kaMatlala. So uMatlala uye wabona into yoba no man, le girlfriend yam ngoku iseyine-information eninzi and uzokwazi ukum-incriminata ezintweni ezininzi, icrime eninzi ebeyazi uTebogo Thobejane lona. So waqonda into yoba ke makamfunele o-hitman ahambe avele ambulale nje because uzochaza into eninzi. And then ke ngoku ke ngoba kuthiwa kwa i-BMW le emhlophe yafika yayopakwa emzini kaTebogo Thobejane lona for one day before izolandwa. So zezo zinto ke ezidale into yoba ke bavele bathi nje no mabamsuse. Uthe eyotya out ke neetshomi zakhe babuya kwangenwa emotweni, kanti the same contract killers ziyabalandela, same like how they did with uJoe Sibanyoni. Hayi ke babadubula ke bacinga into yoba nabo bababulele, but ke basinda nabo. Ekusindeni kwabo i-friend kaTebogo Thobejane lona ke yona ke yadubuleka kwi-spine, kuthiwa ke yona ke iyona eyonzakala kakhulu. She is wheelchair bound, she can hardly walk, but yena ke ebekhona uTebogo Thobejane emamele. Then kuzoba ngu-DJ Vetis, naye uDJ Vetis babalandela ngabo 10 ebusuku zatsho, baphuma babaleqa babadubula, and that was it. So wahamba ke uDJ Vetis, akabikho kwalapha eSouth Africa for a very long time because he knew into yokuba ke udila nobani, uzogqibela sebemfumana and bambulala. Ngiyayikhumbula kaloku i-affidavit ayibhalileyo engekho apha eSouth Africa esitsho into yokuba the reason why they were killed, but I can elaborate on that kwenye i-video. If you like my content, please do not forget to subscribe, like and share. Thank you so much, bantu bam. Bye bye.